Kwa amene tikukumbukira bwino sabata ziwiri zapitazo tinakupasirani nkhani ina yomwe idachitika ku Mchinji, ndipo nkhani yonse idalionera kuti mkulu wina otchedwa Chimpeni amayimbidwa mlandu umene amafotokoza kuti adagwirira mwana wachichepere. Komano nkhani yonse itasatidwa idalionera kuti Chimpeni adapita pa banja lina kumene amakafuna kuntsikana monga madera apakati amachita njira ija ya malowolo yomwe amangoti chiwongo. Ndiwo atafika pakhomopo kumvana ndi makolo apakhomopo adagwirizana zonena zoti mwanayo kuchilichonse kuti chitheke apereke ndalama yokwana 30,000 ndi katundu wina yemwewo adapereka monga nkhuku. Ndipo zitachitika izi mkuluyi nkuti sadamutengeretu mtsikanayo, ndipo adalikaye kuchita za madongosolo ena ndi ena komanso kafukufuku ofuna kudziwa zambiri zokhuza mtsikanayo. Komano mwadzidzidzi zinapezeka kuti adazindikira kuti mkadziyo ali ndi pakati, komanso atachita kafukufuku anapeza kuti pakatipo sipake ndi pa munthu wina. Ndi atapita ku banja limene adakafunako mtsikanayo atawauza kunena kuti wanuyi ine ndikunsiya kamba kunena kuti ndapeza zoti ali ndi pakati, komano pakatipo sipa ine. Makolo sadachilandire bwino, ampeto aja adapsa nacho mtima, ndipo chiganizo chimene chidachitika ndi kukatsuma nkhani ku polisi ndi kukanena kuti Chimpeni amagwirira mwana wayowa makolowa. Ndipo Chimpeni atapita kumeneko ku bwalo la milandu powayimba kunena kuti amagwirira mtsikana yemwe ndi wotsakwana zaka 18, Chimpeni adabweretsa umboni pa khoti wa ID umene imaonetsa kunena kutinso mtsikanayi ndi wa zaka zopyola 18. Komano malingana ndi umboni umene adapereka makolo wapakamwa adafotokoza kunena kuti mwana wawoyo zaka zake 18 sizidakwane nkomwe, kamba kuti adabadwa mchaka cha 2008 pamene ID yo inkaonetsa kuti adabadwa mchaka cha 2006. Ndipo atafunsidwa makolo kuti nangano zikutheka bwanji kuti muziti mwanayo ngwa zaka za 2008 zimene ndizosakwana zaka 18 pamene ID ikuonetsa kuti ndi wa 2006. Ndipo makolo adanena kuti izi zidachitika choncho chifukwa chonena kuti mtsikana wawoyo ankafuna kuponya nawo mavoti pa 16 September amene dziko limasankha mtsogoleri watsopano wa dziko. Ndipo adachita izi pongobera dzaka kuti akhale eligible kuti no akavote nawo pa 16 September. So zinali zodabwisa kuti akhoti ndiye mwe amayendesa mlandu adavomera kunena kuti ayi umboni umene apereka makolo ndi umene ukumveka, pambali ponena kuti pali document imene ikuonesa imene ndi ID yomwe imaonesa kunena kuti mtsikanayo ngwa zaka zokwana 18. Komano akhoti adachita opt kusankha umboni wa makolo. So pamene popo bwaloli lidalamula kunena kuti akumwimba mkuluyi mlandu ogwiririra. So mafunso ambiri ena omwe adazifunsa adalionera kuti kodi porimu kuti mukumwimba mlandu ogwiririra komano zikumveka kuti mimba yomwe mtsikana yomwe ali nayo si ya mkuluyi, nanga yemwe adapereka pathupiyo muchitira naye motani. Ndeno tinakupasiraninso video imene tinkafotokoza kunena kuti mmodzi mwa andale odziwika bwino Sylvester Ayuba James yemwenso ndi lawyer adanena kuti akamuyimira mkulu ameneyi pa milandu imeneyi kamba kunena kuti mlandu ngowinawina chifukwa iyeyi ali ndi umboni wokwanira ndithu legal document imene ikuonesa zaka zake kuti iye munthu yudi ndi wamkulu. Komano makolo ndi pakamwa abweretsa umboni kuti mwanayo ngwachichepere abwalo kusankha umboni wapakamwa. So idausa madebate osiyanasiyana nkhani imeneyi, ndipo amenewa Chimpeni bwalo lidalamula kuti limva mlandu wawo ma 20 something momo. That was yesterday 2026 yemwe pa 26 so January. Ndino bwaloli litatero panopa zikuonekanso kuti pali mpungwepungwe pakati tsopano pa Boma ndi Boma, bungwe limene limatchedwa kuti Director of Public Prosecution limene mwachidule amangoti DPP mosogozedwa ndi yomwe ali director kumeneko amene ndi Faustino Maere. Alembera kalata bwalo lalikulu la milandu la Lilongwe kunena kuti pakuyenera kuti aunikire chigamulo chimene
imene bwalo lidapereka pa Ernest Chimpeni pa nkhani imene akufotokoza kuti mkuluyi akumuganizira kuti amachita mchitidwe ogonana ndi mtsikana osakwana zaka 18. ndipo mukalata imene adalemba Faustino Maire yemwe ndi Director of Public Prosecutions ikufotokoza kunena kuti akufuna review kapena kuti aunikenso nkhani okhuza lamulo 138 section 138 gawo 1 lomwe lidakwanisa kubakira chigamulo chimene jaji yemwe ankayendesa mlandu adatenga imene amayitchula kuti penal code ya mchaka cha 2023 yomwe inkaonesa kunena kuti umboni wa makolo ndi umene uli olondola kunena kuti akuyenera asatire umboni umenewo kusiya umboni omwe uli pa legal document. So bungwe limeneli la public prosecution lanena kuti ino khodi liunikire bwinobwino nkhani ya penal code yomwe idabakira chigamulo cha yemwe amaweruza mlandu ku bwalo la milandu kumeneko ku Mchinji. ndipo mukalatayi akufunsa kuti bwaloli liunikire ngati nkoyeneradi kutsatira section 138 gawo 1 limene amalitchula kuti penal code ndipo ngati lili lolondola ponena kuti lidachitidwa presented kwa munthu yemwe adabweretsa umboni okwanira kunena kuti munthu yemwe adagona naye ndi munthu kuti munthawiyo adali ndi zaka 19 zimene zikuchokera pa ID komano zinachitika motani kuti bwalo la milandu litsatire umboni ochokera pakamwa umene makolo a mwana adapereka. ndipo zimenezi zidausa ma departments osiyana kufikira no bungwe limeneli la Director of Public Prosecution pomwe Lalowererapo pa nkhani kunena kuti ayi pamene pakuoneka ngati kuti chilungamo sichikuyenda bwino chifukwa chonena kuti munthu akukakamiridwa pamene ali ndi umboni uliwonse. ndipo funso lina limene anthu amafunsa ndilonena kuti ngati legal document ID itsali chimodzi mwa umboni umene mkuluyu amayenera kubwera nawo, kodi ndinu amafuna atabwera ndi umboni wanji pa nkhani imeneyi chifukwa ngati akukana legal document umboni umene amayembekeza kuti ubweresede podzibakira kuti amagonana ndi munthu kuti zaka 18 adakwana amafuna atabweretsa chinthu chanji. zinthuzi ndi zoti zimapwetekesa mutu zimavuta kuti ino udziti chani chifukwa chona zoti bwalo la milandu kumeneko ku Mchinji imene lidachitira zidali zopereka mafunso osiyana monga katamba kale kunena kuti mpakana Sylvester Ayuba James yemwe ndi membala wa nyumba ya malamulo wa chipanichi cha MCP komanso ndi mmodzi mwa maloya mdziko la Malawi adafika ponena kuti ayimira mkulu amene pa milandu komanso mwaulere salipira kalikonse amuyimira pa milandu mwaulere. ndiyeno ndileronso tokamba kuti bungwe la DPP kapena kuti Director of Public Prosecutions lalowereranso nkhani kukhala mbali imodzi ya mkulu ponena kuti ayi penal code 138 gawo 1 imene idabakira chigamulo cha yemwe adapereka kunena kuti mkulu yakumuyimba mlandu chikuyenekanso chiunikidwe kumene ku High Court mu mzinda wa Lilongwe kunena kuti ngati nkoyeneradi kusatira lamulo limeneli pa nkhani iyi popeza pali umboni ndithu ogwirika. ndipo ngati zili zoti mtsikanayi adachita izizi kuti angovota nawo pa masankho pa 16 September sizikugwirizana ndi mkuluyi kamba kunena kuti legal document ndi chimodzi mwa zinthu chimene chimaperekera umboni wa munthu. so pamene popo mkuluyi ndi kuti ndi washout ndi kuti mlandu wowina chifukwa chonena kuti palibenso chifukwa chorazimulimba chifukwa adalimbenso kulesa kulikonse ngati munthu adabwera ndi ID kunena kuti ayi ndine munthu wamkulu pogwiritsa ntchito ID amaganizanso kuti chinthu china chimene chingachitira umboni kuti mtsikana ndi wamkulu chingakhalenso chani popeza ID ilipo imene idatsindikizidwa komanso kuchambulidwa ndi NRB ndi kuonesa kuti munthu zaka zake ndi zoposera 18 ndipo zikuonesanso kuti mtsikanayo adali ndi zaka 19 munthu amene zimachitika izi ndipo zikuonesa kuti ndali mu chaka chino ali ndi zaka 20 pameneno amene wamakolo akuti ayi komano zikuoneka kuti zonsezi zachitika chifukwa chakusemphana kumene kudachitika ponena kuti mkuluyi atasintha maganizo ake kuti ayi ndiufuna mundibwenzere zanga ponena kuti wanu ali ndi pakati pomwe sipa ine makolo adasemphana nazo zimenezi ponena kuti ayiso ifenso sitiupereka ndalamayi tere tipitanso kumene ku polisi kukakusumirani kuti iyayi mumagonana ndi mtsikana osakwana zaka. so funso nkumati ngati amafuna kutsata chilungamo chani chomwe chidawaletsa kuti akane tsiku loyamba lomwe mkuluyi adachita chiganizo chofika pa khomopo kuti waonapo mtsikana adakamudza tsiku lomwelo kunena kuti iyayi pano pali ana okhaokha kuti sadakule nkomwe mapiro ake mupalamula nazo komano atamva za ndalama 30,000 komanso nkhuku adagodoka ndi uvomera komano atasemphana ponena kuti wawo adali ndi pakati ndipo mwene wasintha chiganizo pofuna kumuveka chinyawo munthu kuti ayi ndi olakwa kuti iyayi amadzembelana ndi mwana wathu ponena kuti mwana wathuyo ngwang'ono. so nkhani ndi nkhani yovuta kuti
kuti anthu achire asoti koma ndi nkhani straight kunena kuti itha kusolvida mosavutanso ngati simangalowesedwe zinthu zina zimene zingalowepo ifa nkhani ikuchita kuzikamba okha chifukwa kuti pali zinthu zina zimene zikuonesa kuti nkhani ili ndi ya straight and ena akungofuna kupezerapo mwayi ponena kuti padali kusamvana. So through comment section ndimafuna ndidziwe komanso sikumva maganizo anu pa nkhani imeneyi yomwe idachitika kumeneko ku Mchinji imene padakali pano mabungwe ena ayambanso kulowera nkhani imeneyo ponena kuti ayi pakufunika chilungamo ndithu chisatide ndipo bwalo la milandu la High Court liwunikirenso lamulo ngawo 138 limene lima chedwa kuti penal code limene lidabakiridwa kunena kuti mkulu kuimba mlandu ogona ndi mtsikana osakwana zaka 18. So through comment section mungatakamba kale ndimwe tingadziwire komanso kumva maganizo anu pa nkhani imeneyi. Video mtsiku lalero mulali ndine 111 nthawi zonse and Mike Thompson ndipo ngati mwayikonda musaiwale kuchita like komanso subscribe kuti tithe kukupatsirani ena wa mavidiyo zimene tikupatsanani pa Samavita YouTube channel. Bye.